Selamat pagi ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban saritu hari 5 8 hari bulan 12 begulai enggau aku Bumawian. Kita ngepun ke Iban pagi tu enggau berita tu. Kemari unit bagi pengarap bukai Unifor numbuh ke Kaunsil Penyanding Penemu dikena nentu ke isu bekal enggau pengarap ukai Islam ulih diputar enggau manah. Sapi Premier Sarawak Datuk Amar Douglas Uggah Embas madah ke kaunsil tu dipasuk 16 ikut tuai pengarap ukai Islam di Sarawak. Datuk Amar Douglas maksud ke jaku tu ba Om Penumbuh Kaunsil Penyanding Penemu Unifor di Kuching kemari. Datuk Amar Douglas ternyadi Menteri Bertanggungjawab ngagai Unifor megak dipadu nyadi Chairman Kaunsil Penyanding Penemunya. Ia madah tuju numbuh ke kaunsil tu ianya kena mutar ke isu bekal ngau jalai pengarap ti dekat nyadi dudiari la. Penanggul ke ditapi jam kedia tu ianya tiap bengkah jalai pengarap dekat betapi ngau gaya penghidup ba dunia tu ti nadai sekat ngau pemansang teknologi kemayar itu. Tu nyengkam pemansang politik ti tau benar nyadi siti pemar baru ngagai jalai pengarap ngambil meruan berbasa ke pangan diri. Ngenang ngusi liat Datuk Amar Douglas enggai mendak Sarawak mudah nerima isu negatif pasal jalai pengarap ari menua luar ti tau ngujung ke orang saru penemu raban bangsa berpecah serta rakyat Sarawak hendak agi hidup dalam pemaia. Upis Menteri Pemansang Orang Induk Ruang Bilik Ngau Raban Bangsa KPWKM ngau agensi ti dipegai Upis tu ianya Upis Rakyat Ngau Pemansang Ruang Bilik Bangsa LPPKN berjalai ke modul pengerai reproduktif ngau sosial pekerti dengan agensi agama peringkat menua Sarawak dikena mutar ke penanggul rama raban nembiak ngau bertubuh bisik agi biak umur. Menteri Pemansang Orang Induk Ruang Bilik Ngau Raban Bangsa Dato' Sri Nancy Shukri madah ke forum tu ianya inisiatif tumu kerjasama strategik antara KPWKM ngau Upis Mufti Negeri Sarawak serta Upis Agama Islam Negeri Sarawak bak pengawak ngerambai ke program pekerti di menua tu. Ia mana ke Upis Menteri udah berjalai ke pengawak ti mungkur semua orang kenyau ari raban nembiak miat nyentuk ke orang ke udah tuai umur nyengkam raban berkeperluan khas. Kebuah alai pihak laban tiap tikas umur bisi tangkup pengawak nentu ke disikap ngau penau serta ngembuan tanggap ti betul pasal pengerai reproduktif ngau seksual serta bekal ngau penanggul rama. Hari tahun 2019 nyentuk ke tahun 2023, lebih 235,000 ikut orang timpang pendiau OKU berregister ngau Upis Pengintu Pengelantang Pendiau Raban Bangsa JKM, lalu hari penyampaunya 17% berumur antara 10 nyentuk ke 24 tahun. Golongan rentan ini berisiko tinggi untuk diambil kesempatan dan kita yang perlu menyantuni mereka agar mereka turut mendapat akses sepenuhnya mengenai isu kesihatan, reproduktif dan sosial. Ia maksud ke Jakutu bak pengawal alai jadi ke Forum Advokasi Pekerti ari Perspektif Agama di Sibu. Forum tu bisi 4 ikut panel bak dalam bidang ruang bilik, pengerai, reproduktif ngau agama. 300 ikut orang nyingkau pemesai agama, tuai agama, apai indai, pengajar ngau penyaga nembiak miat berkeperluan khas, bisi ngau nguluk forum tu. Tiga program antarabangsa Radio Televisyen Malaysia RTM Sarawak bak tahun 2024 ila dekat mantung laku ke menua Sarawak ngagai menua luar. Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif ngau Seni Pemerindang Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah madah ke program-program ngau kerjasama Upis Menteri Atuk megak dekat mantung ngemansang ke industri dagang temuai serta seni. Dengan program-program ini, insya-Allah, negara-negara yang terlibat mereka akan lebih mengetahui tentang apa yang berlaku di Sarawak dan selain daripada itu acara-acara yang hendak dipamerkan ataupun diusulkan ia akan menarik minat mereka yang dalam bidang-bidang tertentu. Kemungkinan mereka akan masuk bertanding ataupun terlibat. Ia maksud kerja kutub Baam Pengarang Berita dah menerima penemuan Direktur Upis Penabur Sarawak Wan Azahan Wan Hamad serta Raban RTM Sarawak ngau tuju kenang nerang ke 5 program besar terdekat diatur bak tahun 2024 ila. 3 program tu ianya Bintang Kecil, Bintang Piramli ngau Bermukun se-Borneo ti dipasuk orang ari Singapura, Brunei Darussalam ngau Indonesia. 2 program bukai menggak kena meri empas ngagai menua tu ianya Tok Baskes ngau Sapik Junior ti dibuka ngagai semua rakyat Malaysia. Semua program tu dekat ditabur ke terus bak TV ngau radio kelimpah hari bak media sosial. Expo Craft Asia 2024 ti deka diatur ba Palan Konvensyen Borneo Kuching kena 6 ngagai 8 hari bulan 12 taun 2024 ila diadang dipasuk 200 iku orang ti mandangka barang kraf ari 6 buah menua nyengkaum Malaysia. Sapit Menteri Industri Kreatif enggau Seni Pemerindang Sarawak Datuk Snowdan Lawan madahka menua bukai iya nya China, India, Indonesia, Filipina enggau Thailand. Expo tu ulih ngangkatka agi pemanah warisan Sarawak baka kraf, seni, perengka rumah asal sereta sektor kreatif menua nyengkaum filem, muzik enggau ajat ngagai market antarabangsa. The expo will adopt a theme, this is new theme, a new one, transformation of the craft and creative industry in the digital economy. To achieve this initiative, we have invited the Malaysian Digital Economy Corporation, MDEC, and the Sarawak Multimedia Authority, SMA, to be a part of the Asia Craft 2024 Organizing Committee to support the digital transformation of the craft industry. Iya mansutka jaku tu ba pengarang berita Craft Asia 2024 di Kuching kemari. Sama bisi diatur maya expo tu ila iya nya Aum Craft Asia ti deka digulu lebih 30 pengelicha enggau panel, 10,000 iku raban enggau temuai, 15 bengkah kereja jurai enggau kelas sereta 100 bengkah aum business match. Berindik ari jeman transfer ti enda ngena duit cash, e-dompet enggau jeman digital ngujungka pengelikun siber nyadi siti ari pekara ti ngirauka ati mensia mayuh pasal nipu dalam online sereta pengelikun data sida. General Manager Sarawak Multimedia Authority SMA Dato Dr. Andresen Tiong Ing Heng madah kena mutarka penanggul nya SMA deka ngangkatka pengelikun siber ngena Langgur Atur Ekonomi Digital Sarawak 2030. Langgur atur tu mungkur semua batang pekara ba ekosistem digital nyengkaum nyaga data enggau penerang, infrastruktur, sistem pengangkut, nyaga pengerai, ngaga barang, runcit, wang enggau raban bangsa. Iya mansutka jaku tu ba Malam Apresiasi Media SMA 2023 bagi Menua Miri di Miri. Iya madah kerjasama peneleba enggau komunikasi ti manah pasal jenayah siber enggau cara mutarka penanggul nya deka dulu agi diperundingka. Nya alai pelajar beguna bendar ngagai semua orang dikena ngangkatka besai guna nyaga pengelikun data sereta mantu ngurangka risiko ba peringkat tumu. Taja cyber attack deka majak nyadi tang pekara ke beguna bendar nya besedia ngurangka risiko ba semua sistem. Raban nembiak patut ngembuan pengelandik sereta belajar ari pengurang enggau pengelebih diri kelimpah ari jampat ngaga pemutus ti manah. Sapit Menteri Ekonomi ke lalu nyadi Kaban Parlimen Mukah Datuk Hanifah Hajar Taib madah perintah besai patut bejalaika tangkup pengawa meri penerang pasal program-program nembiak kelebih agi ba kandang menua Mukah. Kebuah alai pia laban ngenataika program enggau inisiatif ti disediaka perintah besai enda tentu ditemu orang di Mukah taja bisi cara kena ngerembaika penerang nya. Iya mansutka jaku tu ba pengawa alai nutup program perkemahan belia Mukah ba Dataran Pehin Setia Raja Mukah. Program ti diatur pengelama 3 hari berengkah ari pun bulan 12 tu tadi nya diatur Service Centre Parlimen Mukah sereta dipasuk 29 iku nembiak ke beumur 18 taun ke baruh ari sekeda sekula di Mukah. Berbangunnya Datuk Hanifah nangkan bala nembiak ngambi ngembuan ulah ti manah, lurus, mantu pangan diri sereta ransing ngereja sebarang pengawa ti manah. Koperasi Koperkasa di Sarawak majak diansak cakah ngerembaika dagang ti ukai semina ba loan enggau Ar-Rahnu tang mega ba servis insurans enggau hartanah dikena ngangkatka agi ekonomi koperasi di Malaysia. Kaban Board of Director Opis Koperasi Malaysia ke lalu nyadi Kaban Parlimen Batang Sadong, Rodiyah Sapai, madahka Koperkasa iya nya koperasi pemadu besai di Sarawak enggau ba tangga ke-13 ba Indeks 100 Koperasi Pemadu Manah di Malaysia 2023. Iya minta Koperkasa majak bejalaika pengawa nyapai mayuh agi pemansang kelebih agi ba skim servis mikrokredit ti bisi potensi tinggi sereta nerima peminta tertinggi enggau asil market bulih 3 bilion ringgit di serata Malaysia. Iya mansutka jaku tu maya bejadika Perkasa Ar-Rahnu Pampang Miri ke diempu Koperasi Koperkasa Sarawak Berhad di Miri. Nya alai iya ngarapka penumbuh pampang kedua di Miri sepengudah Kuching nya ulih mantu nyapai pemansang ti manah enggau prospek Ar-Rahnu ngambi ulih ngubah gaya dagang koperasi di Malaysia kelebih agi di Sarawak ti meri alternatif ngagai pajak gadai konvensional ti terbilang enggau atur gharar enggau riba. Nitih kerikut Opis Koperasi Malaysia naka 31 hari bulan 12 tahun 2022, bisi 1,159 buah koperasi beregister enggau SKM sereta dipasuk 310,125 iku orang. Berengkah hari tahun 2024, 404 ikut pelajar dari serata Sarawak tinampung pelajar ngagai sekolah berasrama penuh SBP di Semenanjung Malaysia diberi peluang nerima sponsorship penuh dari program bertukar pelajar Yayasan Sarawak. Baru program bertukar pelajar Yayasan Sarawak, pelajar Sarawak dekat nerima sponsorship penuh kena nampung pelajar bab bidang sains ke matematik serta ngangkat ke pengerinduk sidak bab bidang teknikal serta kejuruteraan. Laman web Yayasan Sarawak madah ke program Cakna Anak Nyulut Begulai ngau apa indai ke diatur Yayasan Sarawak tu diatur serta bab 20 bengkapalan di serata Sarawak kemari. Tu nyengkaum Siti Palan ianya ba SMK Bintulu. Tebal lagi bala apa indai ke ditanya pengarang berita berterima kasih laban bisi ngatur program ke bangsa tu. Dari segi kemudahan-kemudahan tadi yang kita lihat, kapal terbang lah, wang saku lah dan sebagainya, wang buku, ya memang amat menarik. Tapi paling menarik seperti yang saya maklumkan tadi ialah peluang mendapat pendidikan ya ke sekolah-sekolah yang termasuk di Malaysia tu. Yang melalui apa yang diterangkan oleh hari itu, alhamdulillah lah kami dah dapat gambaran yang jelas lah tentang program tu yang suatunya direbut oleh anak-anak Sarawak. Bukan mudah nak dapat peluang tu. Terima kasihlah dengan Yayasan Sarawak. Ini satu program yang bagus sebenarnya untuk orang Sarawak sendirilah, boleh membantu rakyat Sarawak itu sendiri. Beritanya tadi ngunjung ke berita Aiban kita ke pagi tu. Ari Sungai Ketasik, Palestin dekat Merdeka. Jadi ngotoku Bumawian Madah Kediri, mupuk dulu.